21 The Chin Times zohtu le ngaitu nan zate nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thawkchinnak kan thawk ṭhan la. Tuzing i ka rak chim dingmi thawng tlangtar hna cu Ukraine nih EU chungtel sinak ding form a pek cang. Sri Lanka President nih cozah thar a dirh. Datsi an i zat lo caah datsi dawr pawl ah motor an i tler hna. Asu CDF le PRA Magway fonh in sac ralkap cu an kah hna i sac ralkap minung 20 an thi. An lutlai amah tein aa that. Mizapi i lungrual dingin Daw Aung San Suu Kyi nih a chim. U Bu thonginn in ramkhel lei thongtla harsatnak tonnak kong timi an si la. Ukraine nih EU chungtel sinak ding form a pek cang. Ukraine President Volodymyr Zelensky nih EU chungtel si ding in form cu tling tein a ṭial dih hnu ah Kyiv khua a vun phanmi EU embassy Matti Maasikas sinah nikhatni khan a ap cang tiah theih a si. Mah hihi EU ah Ukraine aa tel khawhnak ding ah kar khat vun kar khi a si i Ukraine rammi hna nih an duhdan in kan pehzulh kan ṭuan lai tiah President Zelensky nih EU sinah phungning tein form a ap hi a si. EU a lulei a simi Ursula von der Leyen le ramdang lei pehtlaihnak le venhimnak lei riantlai Josep Borrell nih an pekmi EU luh khawhnak ding biahalnak kop hnih cu tling tein lehnak a ṭial dih hnuah EU embassy sinah a pek kong le EU chungtel si ding a cohlan ding a zumhnak kong zong President nih a chim. Ukraine cu Russia nih luhhnawh in a tuk hnu khan a voikhatnak bik EU i a lulei a simi Ursula von der Leyen cu April thla hramthawk ah Ukraine a rak phan i EU luhnak form cu President Zelensky sinah a rak pek. Ukraine ram EU chung kan telh le telh lo cu a ra laimi zarh ah biakhiahnak kan tuah lai tiah EU Commission nih a chim. Ukraine ram EU luhter hi Russia doh hramhram he aa khat caah Russia President Vladimir Putin nih EU ah luh lo ding a hrocer zong theih a si. Sri Lanka President nih cozah thar a dirh. Sri Lanka ram ah rian thar an khinhmi hna wunci minung 17 le min pawl cu President Gotabaya Rajapaksa nih nikhatni ah khan a thenh. Asinain chawlehnak a ṭumchuk tuk ca le rammi duhlonak a langhtertu hna sinin cozah rianṭuan hmanthlak pawl hmuh an si caah an chungkhar pawl tu cu an langhter ti hna lo. Sri Lanka harsatnak a tuarmi hi sersiam ṭhannak dingah rampi i uknak phung pawl zong hi a thlen thai zong a si kho tiah President nih Wunci thar min a chim lio ah khan a chimchih tiah President zunglei thawngthanhnak hmuh a si. Mipi nih an halmi an duhnak pawl thlen dingah atu harnak zong hi caanṭha zong a si kho men. Mah caanṭha pawl hi cozah rianṭuantu hna kut chungah aa hngat. Mah cu pawl a thlen khawhnak dingah i bawmchan cio hna usih tiah mino pawl zong kan sawm hna tiah President Rajapaksa nih a chim. Dohkalhtu party pawl le thiamsang pawl nih forhfialnak an chim bantuk in kakip fonh tangka lei IMF sinah a rianrannak bik in bawmhnak zong hal a hau tiah a chim chap. Sri Lanka ram ah ramdang tangka a ṭumchuk caah mipi nuaih 20 hna hrangah sii-ai, eiding le datsi diesel an i za lo. Harsatnak an tuar. Cun electric mih ti pawl zong an ton hna. Khuapi a simi Colombo lampi ah duhlonak lamzawhmi an tamnak hi a si tiah a chim zong theih a si. Datsi an i zat lo caah datsi dawr pawl ah mawṭaw an i tlar hna. Yangkung khuachung datsi dawr pawl ah datsi an i zat hna lo caah mawṭaw i tlar in cawk a si tiah theih a si. Dawr dang hna ahcun 92 pawl hi chiat 20,000 le 95 hi chiat 50,000 man lawng an zuarpiak hna. A cheu dawr cu an khar cang hna tiah datsi cawtu pakhat nih a chim. Central Bank nih dollar tangka nikhat ah nan thlen dih lai tiah April nili ah a thanh hnu in datsi man pawl a ṭumchuk thluahmah. Titoih puai a dih hnu hin cun datsi hi liter khat ah cet 2000 hrawng in a si i mah ca cun dawr kip ah datsi an i zat lonak hna hi a si tiah theih a si. Asu CDF le PRA Magway fonh in sac ralkap cu an kah hna i minung 20 an thi. An lutlai amah tein aa that. Magway ramṭhen chungah April ni 8 in April ni 14 kar zarhkhat chungah kahdohnak voithum a chuak i Council ralkap lei lutlai pakhat telh in minung 20 leng Asu Chin Defense Force le PRA Magway nih an thah hna tiah theih a si. Hi kahdohnak hi Magway ramṭhen Ngaphe peng le Saduthaya thlanglei ah PRA Magway le Asu CDF i bawm in an kah hna hi a si. Hi kahdohnak ah sac ralkap minung 20 leng an thi i minung 30 leng zong fakpi in hliam an tuar lawng si loin meithal le hriamnam zeimawzat zong kan lak khawh tiah PRA Magway nih cathanh an chuah. Cathanh an chuahmi chungah a chunglei thawngpang kan theih ning ahcun sac lutlai pahnih zong fak ngai in hliam an tuar. Kanmah lei zong minung pathum hliam an tuar ve. I kahdohnak chungah hin sac ralkap lei nih hriamnam ngan an hman lawng si loin vanlawng an hman. Kan umnak sakhan lak ding an i tim ko nain ram kan theih deuh caah an lak khawh lo hi a si tiah an ṭial chap. Mizapi i lungrual ding in Daw Aung San Suu Kyi nih a chim. Mizapi pakhat le pakhat kar i lungrualnak um ding le i ceihmai ding in Daw Aung San Suu Kyi nih April ni 18 ah forhfialnak a chim tiin biaceihnak zung he aa naihniammi nih RFA ah a chim. Mizapi lawng lungrual tein um i khat le khat i ceihmai in a phichuak kawl ding ah ka chim. Mah bia hi NUG ka chim duhnak a si lo. Ceihmai in a phichuak kawlṭi ding ka timi zong hi sac ralkap he tuahṭi ding ka ti duhnak a si lo. Mizapi lawng hmuitinh in aa khat lomi ruahnak le hmuhning pawl i ceihmai ding in ka chim tiah biaceihnak zung he aa naihniammi pakhat nih a chim. Myanmar kumthar ah Daw Aung San Suu Kyi nih tu bantuk in bia a cah hi a si. Kum 76 a simi Daw Aung San Suu Kyi cu 2021 February nikhat sac nih uknak a lak ni zinglei ah sac ralkap nih an tlaih i zulhphung phun 18 in sualphawtnak an serpiak. Tutiang ah mah cu chung in phun nga caah thong kum ruk thlak ding in bia an ceihpiak i a tangmi sualphawtnak cu Naypyidaw i biaceihnak zung sang bik ah biaceihnak an tuahpiak cuahmah lio a si. Daw Aung San Suu Kyi cu a ngandamnak a ṭha ko, umkal kho le biachim holhrel kho a si ko tiah biaceihzung he aa naihniammi nih a chim. Mah sualphawtnak hi April ni 26 ah Daw Aung San Suu Kyi cu U Phyu Min Ting nih sui le dollars a pek timi sualphawtnak he pehtlai in tihni zung ah kaphnih in an chim. Mah sualphawtnak hi April ni 26 ah biaceihnak dihter ding a si tiah RFA in kan theih. U Bu thonginn ah ramkhel lei thongtla harsat tonnak kong. Mandalay U Bu thonginn chung um ramkhel lei thongtla hna sin ah chungkhar nih cakuatnak ding a har pin ah a dang thong chung harsatnak tampi an ton kong bawmchantu hna sin in theih a si. Tuan ahcun chungkhar nih thonginn chungah cakuatnak kong a tlamtling nain March nihnih thawk in cun a har cang tiah April ni 19 ah thonginn cakuatnak lei bawmchantu pakhat nih Mizzima ah a chim. Thonginn cakuat tikah a lenglei chungkhar nih ṭialmi ca hna cu a chung palik sin a phanh lo voi tam nawn ton a si. Thonginn chung ton khawh an ngah lo caan ah i pehtlaihnak cu phungning cakuat lawng in i pehtlaih a si tiah a chim. COVID-19 zawtnak a ruang bunh in thonginn chung ton khawhnak an phih caah thonginn chung cakuat lawng a ngah kong, cakuatmi an sin a phanh lonak kong, A tlai hnu lawngah a phanh ruangah ramkhel lei thongtla i ngandamnak dirhmun le ca an duhmi thilri tampi a lenglei nih an theih lo caah harsatnak an tonnak kong a chim. Ramkhel lei thongtla hna cu a dang rithaisii, fir le lainawnnak in a tlami thongtla hna he hmunkhat ah an chiahṭi hna caah tlamtlin lonak pawl tuhrawng ah theih a si. Tiah Myanmar rampi siangngakchia bu thawngzamhnak i nawlngeitu nih a chim. Sac uknak a dohkalhtu pawl cu biahalnak sakhan le thonginn chungah thinlung lei le taksa lei fahnak pek in an tuah hna tiah an chuah ṭhanmi hna sinin theih a si. Ramkhel lei thongtla bawmchantu bu AAPP cazin ning cun 2021 February nikhat in 2022 April ni 18 tiang ah tlaihkhih tongmi dihlak fonh ah 10,249 an si i mah chungah minung 995 thongthlak an tong. Mah an thlakmi hna cu kum 18 tang ngakchia pahnih telh in minung 59 thihdan an pek hna tiah theih a si tiin Mizzima in kan theih. 21 The Chin Times zohtu le ngaitu nan zate cungah kan i lawm.